Ntar bagus. Ntar pagi jam 6 dah. Jam 6 baru cakep. Kita ngotrek full. Penuhin boxnya. Baru ngocet. Enggak berdua yang ngotrek nggak penuh sebenarnya. Penting gantian, capek gantian, nyabut kedua. Iya. Ada adik aslinya. Ngopi. Nih ngopi nih. Ngopi tuh, Mantap. ngopi. Kopi hitam. Cap kupu-kupu. Nyeting nih. Wah, enak itu buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Budi Mancing. Dan saya tiba di spot pertama ini di Nusa Dewa. Kita mau ngotrek hari ini guys. Cari umpan dulu. Teman-teman yang udah siap-siap mau ngotrek. Ikuti keseruan hari ini di channel Budi Mancing. Dan bos. Kalau udah ngangkat ya, Sip. pelan. Trek, jangan kasih kendar bos. Ombak gede juga gas terus. Ombaknya ajib. Pasukan berani boncos ya. Iya. Pasukan berani boncos. Asik. Tapi maaf ya, kita nggak boncos tuh. Gerak-gerak, lumayan. Hei, hadap sini dong. Ini gedean nih. Ini. Halo guys, sampai di sini pertemuan kita hari ini. Jumpa lagi di video saya selanjutnya. Tetap stay tune, pantengin channel saya Budi Mancing. Buat teman-teman yang belum subscribe, like, mohon dukungannya. Klik tombol merah subscribe, gratis bos. Nah, kali ini saya masih ditemani oleh Kapten Hantu. Buat teman-teman di seputaran Jabodetabek yang mau nyoba spot trik Kerawang Pakis, yang mau pakai Kapten Hantu, silakan nanti hubungi nomor teleponnya ada di bawah ini. Kapten bukan kaleng-kaleng, keren banget, spotnya ajib. Cuma berhubung cuaca hari ini memang kurang mendukung, kurang bagus. Dan ombak di belakang sana kita udah pernah tembak. Ombaknya besar banget guys. Dari 4 perahu yang mancing hari ini, kita perahu paling terakhir. Tadi ada perahu bareng kita juga sempat dapat karir, cuman setelah itu akhirnya nggak ada lagi bro. Oke sobat mancing, sampai jumpa di video selanjutnya. Dia mancing, keren bos. Full box. Oke guys, ini dia lagi dibagi di Cakrata nih. Kebiasaan kita di PFA selalu di Cakrata, seberapapun hasilnya. Mantap. Nah,
Gak bisa habis doang ya. Tapi mendingan sih. Wais nih. Wais anak talang-talang. Kayak nih. Wah. Wah. Ya mancing keren, Bos.